Республикӑра аслисем ачасене ыр кӑмӑллӑх акцийӗ пурнӑҫланать. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнӑ «Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн» марафонӑн пӗр пайӗ шутланать. Ӑна республикӑри Вӗренӳ министерстви, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ тата ҫӗршыври ача-пӑча фончӗн регионти уйрӑмӗ пӗрле кашни муниципалитетра ирттереҫҫӗ. Акцине предприятисем, организацисем, депутатсем, ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем, волонтер отрячӗсем тата ыттисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑх пуҫарӑвӗнче пухӑннӑ укҫа-тенкӗне муниципалитетсенче ачасен фончӗсене, шкул библиотекисене литературӑпа, вӗрентӳ учрежденийӗсенчи кружоксене музыка инструменчӗсемпе, оборудованипе, тумсемпе тивӗҫтерме, Спорт тата вӑйӑ лапамӗсем тума куҫарӗҫ. Меллӗ пултӑр тесе укҫана ятарлӑ QR-код урлӑ куҫармалла тунӑ. Кашни тӑрӑхӑн хӑйӗн кочӗ. Куславкка тӑрӑхӗнче ҫак ятпа йӗркеленӗ уява Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров хутшӑнчӗ. Сейчас бы я хотел приступить тоже э, непосредственно к небольшому вкладу в развитие Козловского района. Все, можно продолжать. Ыр кӑмӑллӑх акци пулӑшнипе кунта пуласлӑхра хоккей коробкине вырнаҫтарасшӑн. Ҫак акципе эпир хамӑр ачасем валли, хӑнана килекен ачасем валли ҫак ФОК территорийӗнче хоккейная коробка вырнаҫтарса лартасшӑн. Хоккейная коробка вырнаҫтарма пире эпир ӗнтӗ укҫа пуҫтарма пуҫларӑмӑр. Паянхи кун ҫак акципе пирӗн фондра, пирӗн фондӑн счечӗнче 100 000 укҫа уже хатӗр. Тата пире тепӗр 250 300 000 укҫа кирлӗ пулать-ха. Ӗҫлеме вӑхӑт пур-ха халь пирӗн тата пӗрремӗш октябрьччен, ҫавӑнпа тӑрӑшатпӑр ҫав укҫана пуҫтарма. Нумай ҫул ачасемпе ӗҫлетӗп. Козловский КЦСОН. Пирӗн ачасем конькипе ярӑнма юратаҫҫӗ. Хӗлле вӗсем хоккейла вылясшӑн. Пире питӗ хоккейный площадка кирлӗ. Куславкка тӑрӑхӗнчи яш-кӗрӗм спорта питӗ кӑмӑллать. Хальхинче те вӗсем спорт уявне йышлӑн, шавлӑн, пысӑк шайра ирттерсе ячӗҫ. Аслисем ачасене ырӑ кӑмӑллӑх акцийӗ хамӑрӑн ачасен пурнӑҫне кӑсӑклӑрах, телейлӗрех тата хӑрушсӑр тума пулӑшӗ. Тӑван тӑрӑх аталанӑвӗшӗн те ку паха пуҫару. Пире питӗ хоккейная площадка кирлӗ. Куславкка тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Надежда Морозова, Игорь Зверев.